橋で誕生しました。徳川家康が新たに城を築きますが、天守閣は1665年に消失。目の前の天守閣はPlease make sure to take all of your belongings. Thank you very much for taking my call.